chân khơi một bạn lút tăng bị bút lang rồi đó thôm bạn rồi còn là bẹ mì bạn lút tăng bị rồi chạy lút tăng bị cắt máu bạn tăng côn ngã cái chạy lút đâu bạn bạn xong thôi nhìn lên thấy các bạn thấy còn ở giải đường nắng kinh nhiệt hàn lục bẹ mì nắng cứ lút tăng bị túi rồi đó pin riêng rồi bị trụ bạn ở vùng bình đập chân mấy còn ở tại lút bạn hay như thế là phục mà đây là bao cốt còn ở tại bạn chân đi dây lên snap nơi tại và đại côn tới côn nơi tại mình sắp nơi tại prap rất âm bơi đại luôn trong thưa bạn cứ cả lùi bạn bản thân mo nắng ngày mới nắng cứ ở bọc rồi bọc lục bẹ mì các bạn chạy thang tới mà đại các bạn dùng lục bẹ mì nắng từ nhà nơi vọt ở trên nơi vọt tu bây chỉ miền ca tu miền và đại pì lục ca lục ở cha giống mình mà cái đó có lục bẹ mì nơi tại lùi đỏ đại lùi rồi đỏ ngày xôn làm đông mà tới bạn cho nên thà ta sạch rừng chìm một tó sai chìm bớt bao lục bẹ mì nâng tới chì ná xâm trên cho sáng chìm mùi khi chìm một tó thì đôi ta thấy ai nán em ơn sắp mốc bàn tay thằng ngọ thằng ngày nước cứ chỉ ngay phải chùm thùng đôi chân này xóm ở lúc anh chín cho mọc cho nè ទូលព្រះបង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអរហន្តមុនឡោហើយនិមន្តសពមុខមន្ត្រីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងបានដាក់ប្រកាសតាំងពីថ្ងៃមុនរួចហើយថាឲ្យលោកនិមន្តសពមុខមន្ត្រីទាំងអស់ចូលមកក្នុងព្រះបរមរាជវាំងដើម្បីទទួលនូវដំណឹងមួយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានដំណឹងល្អចៃជូនលោកមន្ត្រីទាំងអស់ឲ្យបានដឹងថាមានស្រុកមួយនៅក្នុងនគររបស់យើងមានប្រជានរិះរស់នៅច្រើន តែពុំតាន់មានចង្វាយស្រុកណាទៅការពារនឹងកាន់ក្រងរងមុខនៅទីនោះទេដូច្នេះរាជបញ្ជារបស់ខ្ញុំដាក់ឲ្យនិមន្តទាំងអស់ស្ដាប់ឲ្យបានច្បាស់ថាប្រសិនបើនិមន្តទាំងអស់ណាមានប្រាក់ចំនួន 50,000 កហាបណៈដាក់ចូលទៅក្នុងឃ្លាំងរបស់យើងក្នុងឃ្លាំងនគរយើងនេះយើងនឹងតែងតាំងនិមន្តនោះឲ្យទៅជាចង្វាយស្រុកកាន់កាប់នៅស្រុកនោះតែម្ដងតើលោកយល់យ៉ាងម៉េចដែរ តែព្រះអង្គទេក្រាបទូលចុះលោកនិមន្តមន្ត្រីខាងណៃលោកមានយោបល់យ៉ាងម៉េចដែរបាទទូលព្រះបង្គំអត់មានទេក្រាបទូលល្អណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំក៏មិនតន់ប្រខំពួកអស់លោកដែរខ្ញុំទុកឱកាសឲ្យពួកលោកចំនួន 5 ថ្ងៃទៀតប្រសិនបើមន្ត្រីអង្គលោកណាមួយនោះមានសមត្ថភាពមានប្រាក់ចំនួន 50,000 កហាបណៈយកមកដាក់ក្នុងឃ្លាំងយើងនឹងតែងតាំងលោកនោះឲ្យទៅជាចៅហ្វាយស្រុកថ្មីតែម្ដងណា បាទចឹងលោកសាក់គិតគ្នាលោមើលសិនទៅហើយខ្ញុំទៅរកកន្លែងសម្រាប់ហើយណាស្ដេចយាងទៅអូនណាពួកអាមាតទេស្ដេចយាងទៅហើយមិនកំចូលអូមេអត់ត្រីក្រោចមានប្រាក់អត់តែកាន់ខេតនឹងត្រូវប៉ាន់ហ្មងប្រាក់នឹងវាអត់ទេមានតែ 5,000 ដុល្លារហ្នឹងឯងវាជាប់ម៉ែវាយកស្រែគេណោះណាមួយខែហ្នឹងវាថាមន្ត្រី២នាក់ឯងទៅគូសយសយតែខ្ញុំហ្នឹងគូសយដែរណាសយមិនលុយចូលទៅធនាគារអស់បាត់ទៅលោអត់បានទេអើខ្ញុំនិយាយលេងទេតាមពិតវាជីវភាពគ្រួសារខ្ញុំមកក្រណាស់បើបាត់មន្ត្រីនៅក្នុងវាំងមិនប៉ុណ្ណោះអត់ឥឡូវ មើលមន្ត្រីណាមួយមានបើមន្ត្រីស្លេកអីបែបវិញគ្រាន់មានថាមានដែរដូចខ្ញុំនិយាយចឹងធនាគារមិនចេះតែដកបានទេចេះតែនិយាយជឿទេអត់ជឿកុំអួតស្លេកអើយកុំអួតបើថាយើងអត់លុយអត់ទៅកុំចេះមកអួតមួយខ្ញុំជឿទេអត់មិនចឹងមន្ត្រីក្រោចលុយនេះលុយបើបើមុនលុយគេនេះគេបើហ្មងមិនណោះ ចងការគេណាគិតឃើញទៅមានគិតស្អីឃើញចេះដើរអស់ធូរទៅស្អីទៅណាដើរនាំឲ្យវិលមកវើជួបម៉ែវាមកលោម៉ែវាជួយរកទៅចងការគេណាបានទៅមុនណាលោកមន្ត្រីទី២មិនតែឃើញអីញ៉ាំទៅជួបមួយម៉ែវាតិចទៅមុនណា អាចជិញមកចាំមន្ត្រីក្នុងហ៎តើភ័យស្អីខ្ញុំអេអាយគិតទៅរស់លុយមុនដែរ
ណែចាំគ្នាផងចាំគ្នាផងម៉េចម៉្នេះកាក់លុយគ្នាកាត់ទាំងពីរមកបាយទេខ្ញុំទៅមុនអែហើយក៏ទៅអឺទាន់បានដេកផងម៉ោង3អើយពួកនៅកន្លែងខុសទៅខុសបោខុសទៅខុសបោបាច់ដេកបាត់ពួននេះវាទៅតែអឺអាចារ្យគ្រឿនអើយដល់មកលេងអុកនោះទៀតហើយអញអើលេងអង្គយឺតអីយើងចេញមកមិញមានគេតែមកសុំរៀនធរតាមទូរស័ព្ទស្រីប្រុសស្រីប្រុសស្រីប្រុសយូរ19ឆ្នាំស្រីប៉ុនវាយើងថាយើថ្ងៃមុនចឹងមកសាហើយតែមកស្អីណាំងខ្ញុំស្អាតណាស់ស្អាតរូបរាងក៏ស្អាតមុខក៏ស្អាតអំជួបវិជ្ជមាត់អីតែឆ្លាញ់មិនស្រីខ្ញុំចាំតែខ្ញុំចាស់ស្អាតស្រីស្រីតែចាប់ដើមអួតហើយទៅជួបអត់ស្អាតអីហើយចាំមើលស្រីណាថាចេះថាខ្ញុំអាក្រក់ណាស់កុំបាច់ជួបខ្ញុំទេទៅជួបយើងវិថាមកទៀតឆាប់ណាស់ថ្ងៃមុនចាំងកងកាត់មុនថ្ងៃមុនចាំងគេថាអឺហើយចៅឯងហ្នឹងអាយុប៉ុន្មានហើយគេថាអាយុ19ទេមិនទាន់មានស្នេហាអីបរៀនទៅបរៀនទេខ្ញុំសួរឲ្យរូបសម្រស់ឲ្យម៉េចដែរហើយប្រាប់ខ្ញុំថាអីលោកលោកតាឯងដែរមើលរឿងនាងអមយ៉ាអត់នំនឹងនំនឹងឯងដែររៀនអីនៅហ្នឹងដល់ពេលនឹកឃើញអញ្ចឹងចៅឯងតាណាតនេមកវត្តអត់ធុកតិចទៅអត់ធុកតិចទៅឃើញទៅអឹងឃើញតាទៅហ្នឹងហើយមកអត់ធុកមានទេតើអើយយ៉ាប់ជើងមកអាជីមទៀតម៉ែអត់តឯងអីហ៎បានមកពីណាហីតែរកស៊ីអីក្រៅពីលួចអត់តែឯងចូលទៅចៅយើងសិតតអ្នកបួសអ្នករៀនធម៌រៀនបាលីចាជើងកំកាន់របស់ដៃមិនរបស់មិនល្អអីរបស់មិនល្អថ្មីថ្មីតេងកំប៉ះកំប៉ះអាចារ្យក្ដឿនយើងតែកាន់ធัวកាន់អាយើងមិនត្រូវប៉ះរបស់គេខំប្រឹងរស់ស៊ីបែកយើងហូបយើងត្រំរំតែបានទូចៅឯងដឹងអត់ស្មៃទៅពេលដែរម្ដាយចៅឯងមកផ្ញើតាដើម្បីឲ្យចៅឯងនឹងកែខ្លួនកែចរិតធ្វើអំពើល្អលែងទៅលួចឆក់គេប្រយ័ត្នថ្ងៃណាទៅខ្ញុំខ្ញុំលួចតែឆ្នាំងលួចអាចារ្យឥឡូវខ្ញុំបដូរមកលួចទូសាប់លុយនេះអានោះមកឯគេហ្នឹងឯងចាក់ឯងឆៃមើល Facebook មានរូបតាហ្នឹងអត់តាខ្ញុំមានព្រោះអស់ហ្នឹងអញវាតែក្នុងហ្នឹងនេះគេហៅអេងរីវើតអេអាហ្នឹងបាញ់លុយហ្នឹងនេះបាញ់ថែបាញ់ថែអឺឯប៉ុន្តែកុំលួចគេរបស់តែយើងលួចគេហើយវាមិនបរិសុទ្ធទេឲ្យក៏មិនបានប៉ុន្មានទៀតអីដែរអត់អត់ទេអត់អត់ទេអានេះពីមួយទៅថាអានេះតម្លៃម៉ានអាហ្នឹង300ជាងនេះរបស់ថ្លៃលួចគេមានទោសធ្ងន់ណាស់កុំលួចអញ្ចឹងមកថាបើសិនទៅសុំគេគេឲ្យយកទៅតែលួចលួចគេលួចគេមកឲ្យតាលួចគេហើយមកឲ្យតាខ្ញុំឲ្យយកទៅខ្ញុំឲ្យយកតាអញ្ចឹងថាសិតជារបស់បាបទេយើងកុំយកតែបើគេឲ្យយើងទុកទុកសិនទៅយកទៅខ្ញុំឲ្យយកទៅប៉ុន្តែកែប្រែចាក់ឯងលែងលួចលែងទុយថក់របស់គេអញ្ចឹងទៅថ្ងៃក្រោយតើគេចាប់បានតើឯងអឺគេអំពុលឆ្កែងប់នៅអឺចាំជុំទៀតបានលួចអើយថ្ងៃនឹងលួច3កន្លែងហ៎ឥឡូវមើលម៉ោង8កន្លះលួចនៅអាម្ដុំផ្ទះធានភូមិហ្នឹងទៅអាម៉ោង10កន្លះលួចតែយមបតែយមបមានឆ្កែណាតែយមបអាចលួចម្សាអស់ហើយហ្នឹងអើហើយម៉ោង1លួចតែតកត់បានហើយតកត់យីកត់ហ្នឹងណែស្រឺធ្វើចោលភ្លឺណែចាចឹងអើពេលឆ្កែងប់ឲ្យចម្លើយមកអញមកណាញ៉ាំងាកអញពីដុំហ៎ណែចៅថាច់នេះដើរយឺតណាស់កុំយកមកអីថាច់ដើរអត់ស្ូវល្អទេយើងកុំចេះមានដៃមានជើងមានដៃមានជើងឥឡូវចៅឯងយកទៅវិញចុះយកទៅវិញចុះតែឯងយកធ្វើអីធ្វើទៅប៉ុន្តែចៅឯងធប់នៅវត្តអត់កើតទេនៅអញ្ចឹងមកនៅវត្តអញ្ចឹងចៅឯងទៅលួចឲ្យរបស់របស់ពីក្រៅមកដាក់វត្តអញ្ចឹងវាវាបាបកម្មអាចូលលោកធ្វើតាមដឹងអាចារ្យតាមដឹងអត់ទេអត់រឿងធ្វើមិនដឹងទេល្អអត់ល្អទៅធ្វើចឹងមិនតាមិនថាមិនទេថាចៅឯងមិនកែចរិតនៅតែលួចរបស់គេទៀត
chụp ở nơi vọt anh ớt vô tí là kì anh mình vô tí anh vô tới anh vô tới đại bàn anh phá hay phá bên tại đây là anh đang cầm nứt anh đang nà ông nhóm tao lâu nà ông anh à mà đưa miền rút bị phá anh đang thì anh đang bỏ hai nơi tao bỏ hai nà à mà đưa miền tay miền chương cùng mà chuộc cho bao tay chương cho anh đừng biết tại anh tại đại chừng anh nhá đại chừng anh mình lên tập ban tập lui tập thoát đưa hai chân tê đại chừng đại chừng anh đừng bài chân nắp mình lên bia thế à thằng a máu ta ông mày tí nữa là nạc cao này anh công phơi chẳng anh prap hơi prap tiệt công miên tay miên chừng nè đã chớm cắn thong diêm ở prap hơi prap tiệt chụt một hơi liệt băng à rừng lui rừng ấy nịnh tử chụp lui chụp plan kê nà cháu liệt băng à cái lẽ tan hàng chân chứ một số cho tôi nên nhập thon bao tuổi con trai nhập vay anh thon bao tuổi con trai nhập vay anh nó lơm nó hàn như vậy cái nhóm tao nữa anh tao nói tới sao bơ sân ra chạy anh nơi tao lui tiết lấy anh nơi vuột tại bực cay khôn phơm phơm ó anh nơi vuột bàn cay với ót với dao lui tôi chơi bàn mau cho bạn chạy anh chạy anh cũng kết hai chạy anh trao chất chia mền trao chất chia trao cứ trao chất lo phần nát chia nát trao lâu rồi ọt đi chụp nát tay mao bạn bắt tay mao nhầm thọt á mao nhầm thọt cầm tay mao ngồi tập bài mấy nắng đạp cái bàn ọt bàn ấy dí lục bò anh tao phải thầm lên mền thằng bàn này lấy nơi vọt mà chạy chậm nhưng cũng kết ở rừng lùi đường phần bộ nick mình cũng nát mền vậy ơi riêng lui riêng chọn lên plan thế à càng nghe sral lop nó ro thoa là ngất chân thùng đập xanh thùng đó à bẹt lùng lửa bẹt lùng tức chỉ lo mà nhom nẹt lùng kia đang bay chạ tới bẹt lùng bẹt chia ba lửa không bẹt bà rôm rì chỉ viêng nó chia ba bà ăn thôi bà ăn sắp tới miệt tặng là ai tặng là ai ai lưu kì là bay thả sóc phum nâng ôi sao bao trao kì ao dơ miệt tặng nạn nạc bóng chạm tặng phơ đó nạn nạc bóng kì lụi bát nâng bóng nâng mọt tà lê nè ai thả sóc nâng trao ha chẳng đăng mới ai thả máy bà màn hát á ai lúc chọc bớt anh chắc ông tri này mà chỗ là xài xít ôn dê đà chậm niên ôi tao miết chậm niên múc lọc bó mà em ăn sập vào tay mía tự tay em đang cất thử mấy tiếng là mía chưa ăn về đang giờ tự chai mày chai này rồi ngay cất sợi sợi lại buộc mày vô chẳng đi nữa đất khơi cả nước miền kia là này này nào mưa ấy kia đang lên là cọ ấy kia nè miền ấy đấy miền là tôi đã cho là ắt khơi chào mong à là hai đã thùng lia ai ở do tôi chạy sân bay cọp mỏ ra à chào lui đâu sao bạn là phiếp rồi lắm mà sai rồi hot ăn lối của hot á mẹ rốt rã đánh nhà đánh tập nằm viện con không lùi ai chẳng tên lắm hoa phải mau vĩnh đi ở nếp của anh nhá cháu nga cái đây cháu đi Bụi đi bụi đây là thằng bệt. Yeah.
Ừ. Ta là bao miền lai á, chớ ra hình, miền bài anh không? Sắp tháng ngày ban bên đây chỉ mình trai mình nẹt đài, bên tai bên đây khi ông quân chỉ mình trai tôi tan. Hơi mình đằng cà bên đây nhung quân ban đứng lang chỉ mình trai thông đồng kê tên non. Na môi cột slow tiếng trăng cột trăng khai chỉ mình trai thông đồng kê đai tai mình đằng cà bong hay mạch năng bong nhưng mà cất ấy mình tranh cho là sao nè ai hay ai biết riêng ấy thay nè bực nhung này dây prap nè tao còn chui ấy trong ban đây nè ai prap trong ban nè trong ai chui nè ban chui ấy ban không miền mà cạn mà sen phong thôi mi rừng ấy nè anh vậy phép nhom mau khi lô khi nhom ai chui nè ban phong miền bờ địch mình tu thà bờ nè na miền prạ ha sập mơn cả hạp và nạ đặng vùng khléng nuôi nằng ban thua chỉ cho vài sọc mấy lần nè ha sập mơn cả hạp và nạ nè à ha sập mơn cả hạp và nạ chả ăn nè nhưng mà chẳng thua chỉ vài sọc thằng mấy nữa còn đang thừa mấy ta dùng từ rồi này nè nè anh ai chơi cái ban này nè ôi từ rồi chơi nạ ban thế nè chơi tên nè nè bớt sân chơi bền sầm nàng dương miên dương ban lang chia một tay không đăng kê hai đằng miên miên đây nè lấy chơi tên nè lực đai song tay cái lô miên bon miên sna ban lang kapu đăng kê nè mẹn cái nô tiêu và đà và tiền ấy ao máu nè chăm tha tam khi nhóm tay nè thùng và đói cũng ai rót thuốc rót tiền sẵn nè mình đặt ở đây na ơi nhầm đặt lại nha nè ơi chết lại dương đây đặt tên nè bàn thử thùng mẹ nè anh bạch phây đi thông bần na tên nè đang bần mán chị xong được ca lăng đó lăng ỏm hứng thôm đấy nè lăng mấy nè lăng bon sạ nắng à ồ chăng á ai chỉ bị lăng tư đi lăng chồi bê tới nè ọt chồi đi chăng á lăng mà mồm mòn nè buông xuống con nè ôm chà tực chà đây ô mà chà tực mà chà đây ơi ăn miên ba là mày chui con chui chào cái nhóm tàng pin nẹ kron na con na hay bà đây cái nhóm có gọt tiếng trăng trăng xong mà chát tật mà chát đây con mọt mày mọt âu chui con chào mọt gì phêm phêm na nẹ phêm nó chết chết tia chương năng đuôi ọt miên gì phêm tê mọt chạy chăm xong lột mà chui năng. Bất sân chị bọn bệnh viết nà miên men chui trong thằng pin nè ban làng miên nâng kê tư chọn ở đây trong nâng khai thật chìa mình trầy thông nâng kê thông kê chà con cháu ở miên lôi tê ha sập mơn cả hạ bản nạ chả ơn khăn nà à nà tha tam là hốt chẳng chẳng dây tê xôm chá tật chá đây chui con cháu cháu con cháu tiếng trăng nà nà con trai cro na xôm chui ui ba nè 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 nhưng đi cho cái lô dù sập nè đi cho lâu hả đi cho lâu cha anh đi múc nhầm bị còi nào anh mùi pin nè dù lạnh nè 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 cha kinh tay bong nè nè cài đai nhầm mà ôi nè áo cá nè nè cầm áo xin ăn bếp mơ nhiệm ấy tì nè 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 n
quay sợ cơ bần sợ áo bạ nất cột nà định áo khuyên giang sang hà nất cột khói chất tao ơi nhưng lùi cho rõ ngay nít trong khuyên trong miền trong bàn ấy tê chúng lùi cho bọt vì sao tê lời là bọt để chúng lùi nít mưa ta thật đông trời ca nà lời ta do cho trong trong ta lùi tiết cái chút bòi tại anh vậy anh đang ban thư mình tray chui bị chia bờ rót phong phun cọt có xăm nằng đây đây có sạt phun có sạt cũng là nát na ô chân kề hai nè anh nè à hát anh giờ đây cọt đôi chân đang anh mơ khơi trắng nó có mót nhẹ phun chứ mưa quật nhẹ lăng nâng quật nhẹ bà nà thế nó trong thơ miên đếch bậc giang ní lùm chai trong lì hai nà nẹ nà chun po ôi nẹ chai là bỏ chào nói bàn giật cây sọc cho nẹ ơi ơi nẹ nàng kìa bật cho bọc nhôm nè mà cho nẹ ơi cũng thơ bám cứ nhôm mặt nè trời ơi nàng kìa bật cho bọc nhôm nè ơi ơi mía nè mía ơi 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 con đây cứ mò mày cứ mò âu cứ mò chỉ phim cứ mò chỉ chăm cứ mò đa đau chui cứ nhom ơi con chờ đây chả từng chả đây tìm đà ơi lục miền này na mưa côn mưa trao trăng ban nè ơi bây giờ trao đăng nè mưa lôi mò pina chan nè nè lẹ mò pì lư mía chứ anh này mía ôi bẹp hồ mò tam tô dữ ngân nè thôi nghe nè trong tháp ban bất chấp ban sầm ra chơi ôi tì vật đà bật tiền ao mò dữ ngay nè na chưa cả chị đã mía thôi nè ao chơi chôm chôm nè tôi cua bọ ăng sân cha bao tập bảy bàn phương một tay thôi nè nè cha cha ấy tao tặng bẩn lâm bọc bàn lục mục nha ôi con nà lục mà cha tặng mà cha đây ơi ta bận nãy bận đây chồng còn bán thưa chị đòn mình tray đằng kia hay và chút xem bài mình như mình thưa này hãy khởi thả bệ ông cứ bàn có hai mình tray chỉ chán với cả bỏ chôm hai bệ ông bàn mình cầm thủ thả bỏ sân bờ mình tray nà muối miền prạ hà sập mơn cá bản á cứ nâng oi lăng đồng nai tới chia cho bài sọc thay hai mình tray chia cho nam ban phía sang khnề tới bên nhà máu cứ bông miên mình tray nam muối đam miên prạ cho nam nó thân ăn tê hai nước không cho nam mình tray chia cho nam nó cứ miên mình tray một rúp cứ lục nét còn hái cứ chia mình tray khói bạn đã quát miên chiều phía khó sọt chuyện kế mình thu thi khẳng để kế một màn tên hai bên top bị bên chọc cao phần trăm chỉ muốn đặt on hái mình tray khói nhưng các bạn trở lại tập tiếp hai các bạn phía xa chỉ muốn bổn chưa bên top thật ta cuộc vơi dạng mệnh hai bên top món mình tray khói nhưng có bàn bài bàn đò on report report song cứ bài bàn khớp tiếng off vơi dạng mệnh nhưng trong cái khuôn nó chập miên ha sập miên cái hấp nặng đầm mấy lần đầm này là khuôn tới chia bài sọc tham mây chạy đón nó về đài bạt chào cơm hội lục bẹt mì cứ bồng rồng nâng từ lùi nơi phía hà mình tre khơi nâng có bàn lư cả bài bàn bò mình tre khơi bài chia đồ chất pì cả lùi phía hà mình tre khơi đồ tới chia chất sản phẩm này hai trong chơi mình tre khơi mình nơi phía đam tre khơi chơi mùi nâng phải gì ban sầm rán bàn lục bẹt mí có ban dục prạ đại khuôn anh không lùi tăng pina pina nắng dục mặc chui đào mình tây khơi đam bay ỏi mình tây khơi nắng ban sầm rán nơi bồng non là bọc luôn nó bây đam mình tây khơi phải nhận lắng có khơi prạ hà sầm mình cả hấp nạ mình đặc sản thả cứ miền là phù thủy hải đăng cả làng phần tám mình đăng thả nô na kế đào ỏi prạ nằm mọc luôn tây cả bát thứ cứ chỉ lục bẹt mí so đại chỉ chào chật chía chui dục prạ nằm ỏi mình tây khơi hay mình tây khơi nó cơ ban dù bà hà sư mơn cả bà nạn nâng tới phải đọc rõ là mấy làng đồng này là bọc luôn tới chìa cho bài sở lục thamay bà sử dụng tức cư làng đồng này luôn tới chìa cho bài sở lục thamay phong đàn xâm rạp sạp đàn ý sạch ở rương bà cháu chật chìa của bà mà đò tì bằng chập hai trong năng thạc ta sạch ở rương
cháu chất chi hay cần đối chìa sai chú bà rà bò lục bẹp mì nâng tờ chìa giang nà tiết cùng lý chục nế tâm phê vô lý nâng mong đồ đà kinh chú mắc kết xùm ổ cơn chân tất cả một trình mật tốt tiết xung cơ nế đồ bán chùm nà phê vô lý tâm năng tốt xung nà cơ bà thị rô bà dưỡng tăng bì đang rộn đồ chọc kết xùm ạ chia sáng rô ca khó chú gông rùi gô ca thà tử bà rà bọc nhóm kô lãi nà mươi mân xong rùm phong đài chú nế sắp đá khá tâm phê vô lý nâng mong đồ đà chú mật rì ไอ้เหล่านี้ปัดจะครบจำนวน50มันขับปะนะแม่นะจะครบหายกราบตูเตวนาบานปะเตียนมาเอาตูเปะบังกุมโอ้ลูกในมันกรอยลูกปัดจีมนุษย์ฉลาดด้วยชีวิตมาตามโยซับอังตามโยซับน่าใส่โดยพิมพ์ตายเมียนรถบุกแต่พรำแต่ใส่เกล็ดแล้วมาตามโตเจ๊เต้นะบองตา